Whaatalofa atu Samoa e lau whaafonganga. Whea lava se tafa o le nei lalolangi o e maua mai ere nei whaasarelaunga. E o whalofa atu ma whaatalofa atu. O pa ia ma mamalu ma saa ma whaingita o Samoa. Mai le pae ule o le tui manua se ia pa ia le pae sino o nā whanua. O le ale o iei se whaamatalanga. Au o lea, o le atatou vivi le viinga o saunia le au whaipese. A maea, o na tui nātu leo se tautalanga. Nisi nei o o ngā le li whaola o soifua i lungo le nei whunga ele. Nā o mai fōi o ia. Ia e alo whātu i le lua te tua oi. Ia pei o e lava ia te oi. Wa toitu ina mai fōi e perfeta yaso nei angatai. Mai o te toi whai atu ia te oi, ia taitasi le tangata ma manatu. I lona uso ia pei o ia lava ia te ia. Pe ona tautala le evangelia a Luka. A lona mata upe sifun ma le lima a lona fai upe wha. O i eso o tau e ana ma moe se lau. A fai wale i loa le tasi. E le tua e ia le iwa nga fulu ma le iwa. I le vao a e luatu masa ili le tasi. Se ia maua. I o e Samoa. E whapena le fina ngalo o le li whaolo Jesu Keriso. Ia mawhai o na tātou la veai ma whaola se ua mo umia le fisosoan. Sa ma whaasoa ma se tasi o whai a onga. I le pese whaitanga fo i lea e maasani ai tātou. O le pese lea sa o usuina i le 2AP, i le whaase fulu mo na tupu tausanga taluai. Sa iai se tama i fale i le tonga vau. Sa nofo ai se toia ina vai vai. Wa ia loa re rapiti ua oso so mai. Ma tu i le whaitutoa. Fesoa soani,
fesoasoani fesoasoani mai le au fana ne o latou fana mai sau rapiti sau yatia sa tatou suina le na pese male mimita vale na aso tatou te le ituli matai i le taunu unga o le pese na paule mea sa tatou matua whaatalitali o le taimi e whaapā ai a tatou whana ma tatou ala langa leo te tele pā o le natura wha le tangata o le lalolangi e fia tele whana atu tatou te whai atu e ala pe tatou te whana atu e ala i a tatou upu whaatinga ma whaamatalanga tu la foai tatou te whana atu e ala i a tatou komeni lunga o penga te whailangi po i meli foi pe tatou te tawhanga foi e ala iata ma whaamatalanga e maua mai ai ni winga e tau atu ai lo tatou le fia sa moa lo watu nu pele ua mana o satani e avea i tatou matangata whana ina ia whaataalise ai o na wha umatia wha leanganga ta mai rapiti a leli a uope le tatou tau mawhaia ina ia avea i tatou manisi e whaatupuina le file mu e pei o na whautua mai ai perofeta o aso nei angata ai lea ea se mea tatou te maua i le whewhuritua ola whaatautawā ola whaatusatusa ola fiasili whaipona loto whaamaua lunga ma isi pulu whana malolosi ma le whaatangaina o lo tatou tau aveina o te whaamoe tatou te le avea lava tatou tangata ma e whana atu i o tatou uso a tangata ma tu wai i lātou i se tūlanga pangatia ma le mautonu ma whainga tā ai o na lātou sulu mai ia i tātou mo se fesoasoani ia manatu a pea upu ale isi toia ina o oe nei a oa utai au na oa oina au o le vaenga e sili atu o na tāua o le nā pese o loo i lona laina whaaiu sau rapiti sau iatau ma tāwhia whaatasi o lau tatalo ina ia avea o tātou whale ma whale o surfa inga ma tātou whanau o na ia tātou talavou o a tātou wō ma so se tasi lava e mana o mia la tātou fisosoani ia avea foi tātou loto ma no foanga o le surfa inga mo i lātou o lo tātou feita iai ia whaatumu o tātou loto i le loto whaamangalo ma ia fusifusia i le alofa tuno o ke riso e le au noa ia te wina o tātou whale i le mata upu ma o a onga o le talalelei ma ia whaavavau pea o na avea ma whale e suru whai iai le rapiti pangatia la ititi o le manatu poto ia manatua le upu poto le nei e tamali i le poto ai sili ai o na maluari pe a maua lalo le loto e tausini o le toatele i le laui loa ai falling ai sili ai o na toatele i lātou e manatua pea falling anga le lei o se au auna i le ai se ingoa
O mafaufaunga le nā Samoa i le nei tūlao le aso. Ia avea o se ao ngā mo i tātou. Ia whaisi o tātou nei atunu i titi. Ma atunu o suru whainga. Ma tātou malua i le file mū. Whaamanu ia tele le tama whalelangi o tātou tai whale mālo. Ma so o se whata whaitaulanga i tu e fia o Samoa. O lo tau wasu ai le ipu vai o le ola. Whaamangalo se upu ua pā o papa. Po o se upu ua le tau tamali i le whaafonga. O te whaia ele nei tau talanga. Ma le anganga loto maua lalo. I le suafo Yesu Keriso. Amen. Lo mātou tamā pe leo o fia ngala vele langi. Mātou whaafitaia lo wanga le lei isi o mātou nei atunu o Samoa. Mātou maua lo wanganga to a file mu. Ma lo wanganga ua mawhai o na mātou maua. Ona oni taita i le lei wa taita ia lo watunu i le nei vai tau. Mātou whaafitaia le tamā le tongi ola na sau nie lo walopelo Yesu Keriso. Ina ia mawhai o na mātou ma ngalo mātou se mani o mātou whaale tonu. E ala i le taulanga na ia saunia. Mātou i loa ma mawai fo i le ata o le whaaratanga. I awala mātou te tāpena i mātou te toe fo i atu. E mau whaatasi malau o fio. Ia iai au whaamnianga le tamā i le ai o maota ngase. Ia o ngā tonga fitinga whaatau waa o tu i nātu ia i lātou. Ina ia mawhai na toe whaafo isi ai lo lātou malosi. Ia iai au whaamnianga whaamole le tamā i ai o whale pui. Ia o ngā fo i whaasalanga o tu i nātu ia i lātou. Ina ia mawhai o na furitua i le leanga. Ai toe fo i mai. Ina ia mawhai o nāti na e lo lātou le leianga i luma. Whaamnia o mātou taitai a mata mai ao se io nei. Mātou te whaia ele nei tālo sanga, ele anganga le loto maulalo. I le suafo Yesu Keriso. Amen.